mas koj tsis nthuav koj mam muab kaw tseg hnub koj thiaj tau. Kom khub maiv caiv koj tso ze. Txhob quaj na, twb mob mob lawm tsis quaj, tsis quaj, tsis quaj. Ces loo ces phwv koj tsis tau mas na. Nws txiv ntuas nws cov, nws txiv ntuas nws tau me. Ntxhais no ces nyob zoo ua li kuv ntxhais no kuv yog tus txiaj os. Kuv nrog nej nyob ib tsam ho yog tsis zoo ces yeej yog nej tsis coj na. Kuv tus ntxhais no yog kuv nyob ces tus no yog kuv tus txiaj, kuv cia siab tshaj plaws. Tus no peb sawv daws ces sib pab cem, hais txog txoj kev zoo no kuv xav kom cov mus lawm tseem zoo xwb, peb cem thiaj txhob tu nto. Tus ntxhais no ces yog nyob ces yam dab tsi kuv yeej tsis tau tiav, ho ua dab tsi ces yeej ua txhua txhua, ua tag tag nws tsis tau thiab. Txhob quaj phov hais koj, txhob quaj phov hais koj ces tsum, pes hloov ris tsho lawm. Txhob quaj, txhob quaj, hloov ris tsho na, lawv yuav pais na. Thaum nws quaj li no xwb pais hloov ris tsho. Tam qais mas qais tau. Tsis mus tsuag tsuag, tsuag tsuag tau paub ntsoov txiv mob mas rov qab tuaj dua na. Los mus hnav ris tsho, koj paub rau hais tias koj tsis mob pais kiag ob hnub xwb nws rov tuaj na. Koj nyob koj mus koj nco ntsoov nco li nws nyob xwb na. Kuv tus ntxhais no Txhob quaj sawv tso pais, hloov ris tsho pais. Tsuag tsuag na, ho yuav tiav. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj, sawv tso pais. Sawv pais hloov ris tsho pais. Pais hloov ris tsho pais. Tsuag tsuag.